بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou deziem leson inportan konsernan salat, se ler de la salat. Les horaires de la salat, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Sertennman, la salat finn et preskrit lor bann krwayan dan bann ler defini. Savedir salat, Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann ler spesifik. Nou pa fer salat kan nou anvi, ler nou anvi. Me tou bann ler de la salat finn fini determine, depi Fajr ziska Salatul Isha. An bref, le detay de sa bann ler salat la trouv dan hadith Bukhari, par exanp, kot la, kan li koumanse, kan li termine. Allah finn dir dan Koran, finn et preskrit, vedir dan bann ler. Me kot ler la koumanse, kot ler la fini, sa se dan lapratik di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan Jibril alayhi salam finn vini, finn vinn ansegn le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan ler salat koumanse, kan li fini, tou le sink salat. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith Bukhari, fer nou kone ki Jibril alayhi salam finn vinn fer salat avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, pandan Fajr, Jibril alayhi salam inn debout imam, e le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn debout par deryer, dan ler salat Fajr, enn fwa kan linn koumanse ler la, enn fwa ziska ler la termine. Zohar osi parey, Asar osi parey, Maghrib osi parey, Isha osi parey. Jibril alayhi salam finn vini dan bann ler kot salat koumanse e ler kot li termine. La, vedir, le detay, nou trouv li dan Bukhari. An bref, ler salat Fajr, li koumanse avek Subh as-Sadiq. Se kwa Subh as-Sadiq? Azordi, li inposib pou nou kapav konpran sa, parski ena tro boukou lalimier, tro boukou lekleraz e tro boukou polision. Subh as-Sadiq, se enn lekleraz a lorizon. Petet kan si enn dimoun li al lamer, kot direksion soley leve e soley kouse, ou kapav ena enn sans trouv Subh as-Sadiq e Subh al-Kadhib. Sa larder, sa lekleraz ki paret a lorizon. Alor donk, ena de lekleraz pou Fajr ki paret a lorizon. Savedir, Fajr ki vre e Fajr ki pa vre. Savedir, ena enn lekleraz ki tronpez, ki pa vre. Savedir, a lorizon, kan lobskirite pe termine, ena enn lekleraz ki paret a la vertikal. Savedir, bann oulama indik sa kom lake enn renar. Li fer enn form, koumadir enn lake renar. Sa larder la, sa lekleraz la, nou pa konsider li. Nou bizin pa pran li kont. Toutswit apre, apre kelke minit apre, lerla pou ena enn lekleraz a lorizontal. Savedir dan lalign drwat. Kot ou lizie termine, ou pou trouv li laba. Lerla sa indik salat Fajr inn rantre. Lerla li termine salat Fajr ziska soley leve. Kouma soley leve, salat Fajr termine. Savedir ena enn larz letan. Depi Fajr rantre ziska Fajr termine, ena enn larz letan. Li kapav 1 erdtan, li kapav plis, li kapav mwins, depann bann pei sa. Zohar osi parey. Zohar rantre, an bref, apre zenit. Zenit ki ler? Li pa midi sa. Zenit se ninport ki ler kot enn obze, kan ou met li lor later, oubien ou mem kan ou marse, ou pa trouv ou lonbraz. Sa apel sa zenit. Savedir kan ou pe deboute, oubien enn baton, ou pik li dan later, oubien enn kolonn, ou pa trouv lonbraz, parski normalman kan soley tape, ena lonbraz. Me zenit, se enn pozision kot soley la ete, e obze la pa trouv so lonbraz. Savedir soley la, li zis lao obze la, pa trouv so lonbraz. Me sa osi parey, ena boukou bann detay. Parfwa, dan liver, mem ki soley lor zenit, ena enn ti bout lonbraz ki res paret. Savedir, sa ki inportan, se ke nou konpran kan kan Zohar rantre, se kan soley finn dekale lor zenit la. Soley nepli omilie. La, Zohar inn rantre. Savedir kan soley nepli omilie, kan soley vinn omilie, apre 1 minit, kouma soley la dekale, la Zohar koumanse. Me la, an pasan, dan laplipar bann masjid, parski, gete, fode dimoun aprann pou kone. Ou pou trouv li mete zawal midi a midi 15. Sa napa exist sa. Sa koutim ki bann granparan inn ansegn nou, nou kontign swiv koutim. Napa exist sa, zawal 15 minit. Zawal, li pa mem 1 minit. Me selman nou bizin met enn sif. Akoz sa ki nou dir met 1 minit zawal. Savedir si soley lor zenit midi, zawal termine midi 1. Pena midi 15, pena nanye sa. Alor donk, kouma zawal termine, Zohar rantre. Lerla Zohar ena enn ler termine. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone kan obze, vedir kan enn dimoun oubien kan enn poto, so lonbraz finn mem longer ek poto la. La, Zohar termine. Zohar koumanse kan soley sorti lor zenit e li termine kan obze la, li ena enn lonbraz, e kan nou mezir lonbraz la, li mem longer avek obze la. La, nou kone dernie ler Zohar. Asar kan rantre, bazan lor hadis Bukhari, kan Jibril alayhi salam finn vini, li finn vinn landime, kouma obze la, so lonbraz inn vinn enn longer. Asar rant la mem. Asar li rant la ziska kouse di soley. Ziska kouse di soley, sa longer namaz Asar. E ena enn ti diverzans avek mazhab Hanafi, nou pa pou rant dan le detay. Lerla Maghrib koumanse depi kouse di soley ziska enn ler. La nou fer enn ti poz ankor enn fwa. Ena boukou bann frer ki Allah gid nou, gid zot osi parey, zot pe dir Maghrib rantre kan fer nwar net. Sa zot drwa sa. Ou gagn drwa ena dir san Bondie osi, ou drwa sa. Zour Qiyama ki ou pou al rann kont de tou sa ki ou dir, tou sa ki ou fer. Ou pa kapav fors enn dimoun pou krwar sa ki ou krwar, pou dir sa ki ou dir. Mem ki zordi ena dimoun, ou dir li Koran, li dir ou so lespri. Ou dir li hadis, li dir ou so lespri. Alor, ena bann dimoun ki, Allah mem kone kouma zot ariv lor la. Zot lir enn ti bout, zot trouv enn ti bout, parski Lislam, li paret extra fasil pou konpran. Vedir le kote teknik. Parey kouma enn dimoun ki pa konn naze, li panse, vedir akoz li konn flote, li kapav naz partou. Me enn vre nazer, li kone ki dimoun la pe rabase. Parey koumsa mem, enn dimoun ki li ena enn ti hadis Bukhari dan so lakaz, li get enn tigit lor internet, li get enn tigit enn sertenn text, li krwar li kone. Be akoz sa ki, si ti reflesi, enn dimoun pou gagn BA, li bizin aprann 10 an. Zis pou gagn BA, sa va reflesi, be savedir mo'nn aprann de trwa zour la, be mo pa kapav kone, me malerezman tou dimoun kone. Alor donk, ena dimoun pe dir Maghrib rantre kan fer nwar net. Ibn Umar dir Maghrib termine kan nwar inn rantre. Swazir ki ou pou swazir, ki ou pou fer. Morisien, ena sertenn frer ki Allah gid li, savedir li pe dir Maghrib rantre kan fodre fer nwar net, parski Koran pe dir, "Wal-layli idha yaghsha." Lanwit, kan lanwit finn fini anvayir partou. Sa so konpreansion. Savedir petet, wi, bann ki Allah inn fer faver lor zot, bann boufon, bann sahaba, pa konn nanye zot. Ibn Umar dir, "Ash-shafaq al-ahmar." Maghrib termine kan kouler rouz dan lesiel termine. Ibn Umar, savedir sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann pli gran savan, parmi bann sahaba, li, li dir, Maghrib termine kan kouler rouz dan lesiel termine. Savedir, kan soley kouse, ena plizier bann kouler. Savedir, kan soley pe kouse, li rouz. Apre, li koumans vinn plizier kalite kouler, li vinn som, som, ziska li vinn, premie, li zonn oranz, vif. Apre sa vif la termine, li vinn oranz. Apre sa oranz la, li vinn enn tigit mov. Apre, li vinn rouz. Apre sa rouz la, li vinn nwar. Sa se bann tranzision kan ena, vedir, kouse di soley. Savedir, depi soley kouse, sa bann kouler la ariv rouz, apre ariv nwar. Ibn Umar, li dir ki Maghrib termine kan rouz la termine. Pa koumanse. Pou sa, pou Morisien, li, dapre zot kantite lexperyans zot ena la, Savedir zot pe dir zot, non, Maghrib pa ankor rantre la. Me fodre nwar pou rantre. Me la, enn deziem kestion nou demann bann frer, bann mufti, bann oulama, bann imam mazhab, me Esha kiler rantre? Si Maghrib pe rant kan fer nwar net, me Esha lerla kiler rantre? Kiler Esha? Trouve, parfwa arive, ena bann konnri ki dimoun fer. Savedir sa se ler kot Maghrib rantre e sorti kan rouz termine. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li, li dir kan zonn termine. Imam Abu Hanifa, li, li dir non, enn tigit avan ki rouz rantre. Akoz sa, ou trouv dan bann masjid Hanafi, ki zot fer presipite pou fer Maghrib, zot fer Maghrib tre kourt. Kouma azann fini done, fer vit, fini fer Maghrib. Parski pou zot, kouma kouse di soley fini, kan lekleraz zonn la koumans fini, Maghrib pou terminn lamem. Savedir, pou bann Morisien, bann oulama morisien, Abu Hanifa enn gro jahil, pli jahil ankor, Ibn Omar, zot, zot kone. Lerla, dapre hadis Bukhari, Esha rantre kan Maghrib termine. Esha rantre kan Maghrib termine. Savedir sa, bazan lor hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E an pasan osi, enn de trwa bann frer, kan zot koz ar ou, kouma dir, ki kalite frer, nou sagrin ki dimoun viv mounafik koumsa. Kan zot koz avek ou, sa kalite dir ou mo frer, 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 apre deryer ou ledo, zot pe kritik ou, alor ki zot, zot dan erer. Savedir, Morisien ena enn problem, si dan so lespri, li pa pe resi aksepte enn kiksoz, savedir li fos. Si dan zot lespri sa kiksoz la pa pe rantre, savedir li fos. La ena bann frer, tawhid mem, ki, ayo, zot pe fer witar an kreol, be taler pou dir Allahu Akbar, Seigneur est grand, fer mokri. Zot, si zot ti kone ki kalite betiz zot pe fer, ki, savedir pa gagn drwa sa, fer dwa an kreol, parski sa taler nou pou koumans fer le Seigneur, Allahu Akbar, Seigneur est grand, fer mokri. Me nou ti pou dir frer la, parski devan nou li koze, may nou likou, li dir nou frer, me sa deryer do, me li ti kapav vini, nou explik li. Li ti kapav vini tou sinpleman, nou explik li. Me ki bann oulama finn dir lor la, ki mazhab Hanafi lor la? Eski gagn drwa fer dwa an kreol, ki mazhab Hanafi lor la? Ki bann Maliki dir lor la? Ki bann Shafi'i dir lor la? E bann oulama kontanporin, Sheikh Shankriti ki'nn dir lor la, ena lezot bann oulama ki finn koze lor la. Alor, lerla ou ti kapav konpran, lerla ou ti kapav koze, me nou pa konn nanye, ni nou'nn lir, ni nou'nn get bann oulama ki dir, me akoz li pa pe rant dan mo lespri, vedir li pa bon. Me nou pa pou al lwin, sa oumat la pou al disparet sa. Sa oumat la, sa kominote la, to ou tar pou fini sa, avek sa kalite mantalite la. Tou dimoun fou so nene dan larelizion, kan li pa konn nanye. Alor vwala, setadir, ler salat. La nou ena, nou fek koz bann gran oulama ki pe invante konsernan ler Maghrib, bann gran oulama dan Moris, hein, bann mufti lemond. Abu Hanifa perdi, Abu Hanifa enn jahil devan zot. Alor, la ena enn lot problem ki nou pe gagne konsernan ler sehri. Ler sehri, ki ler ler sehri? Ena bann masjid, zot finn met de ler, ler fajar e ler sehri. Ena de pwin inportan ladan. Ler fajar e ler sehri, se mazhab Maliki. Dan mazhab Maliki, zot ena, dan zot lopinion, ki apel sa ler imsak. Ler imsak avek ler fajar pa parey. Ki vedir ler imsak? Ler ki mo sipoze aret manze bwar. Apre ena ler fajar. Sa mazhab Maliki. Bazan lor ki inn ariv sa? Se bazan lor enn hadis dan Bukhari, kot bann sahaba finn demann, bann tabi'in finn demann bann sahaba, be komie letan finn ena ant, dan zot lepok, savedir dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ant sehri avek fajar? Komie letan finn ena ant sehri ek fajar? Alor zot dir, qadra 50 aya, enn dele de 50 verse Koran. Savedir si ou lir 50 verse Koran, sa dele la finn ena ant sehri avek Fajr. Alor, donk, bann Maliki finn dedwir apartir de la, savedir, bann sahaba, dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti pe aret fer sehri, vedir apepre 15 minit, 10 minit ant sehri avek Fajr. Alor, ena bann dimoun, mo pa kone bazan lor kwa, bann Hanafi dan Moris, Jummah Mosque, finn rant lor sa mazhab la, parski swiv Hanafi. Dan Hanafi pena sa. Me lamazorite bann oulama dir non, li pa dapre interpretasion Imam Malik. Vedir, kan sehri, ant sehri avek, parski lamazorite bann oulama dir non. Nou ena Koran, nou ena hadis. Koran kler e hadis la, li ena de sans. Koran ki'nn dir, "وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر." Manze, bwar ziska Fajr. Ziska Fajr. Pa'nn dir ou avan li. Koran kler lor la. Manze, bwar ziska zot kapav disting ant le fil blan, le fil nwar de Fajr. Savedir larder, Fajr rantre. Dan Koran, dir ou manze ziska Fajr rantre. Si Fajr pe rant 5 er exak, dapre Koran, ou bizin manze ziska, ou sipoze, ou kapav manze ziska 5 er. Me sa hadis la ki nou fer. Bann oulama ki'nn dir non, bizin manze, gagn drwa manze ziska Fajr rantre, zot dir, oh, sa hadis la, okontrer. Sa hadis la zis pe indike kan sehri inn komanse. Pa kan sehri inn termine, non. Savedir, Maliki inn interpret sa kan sehri termine. Bann lezot savan dir non, savedir, bann sahaba ti koumans fer sehri, vedir 15 minit avan Fajr rantre. Ou trouve, savedir, ena diverzans interpretasion lor sa hadis. Par kont, text la, li kler, li. Ziska Fajr. Savedir, nou ena text Koran ki pli kler ki sa verse, ki sa hadis la. Se pou sa ki mazorite bann oulama dir, ler Fajr e ler sehri termine, se mem ler sa. Sa se premie kiksoz. Deziem problem ki boukou dimoun pe gagne, anfet, pena problem. Morisien, limem enn problem dan limem. Morisien ki enn problem. Kifer Morisien enn problem? Li pa le aret sa mantalite, li koz kiksoz ki li pa sipoze koze. Dan nou natir sa. Toultan nou dir, kan ou pou sorti la, tou manager football pe deboute deor la. Parski enn match inn fek fini la, ant Liverpool avek Manchester, tou manager football deor la. Tou striker deor la. Vinn eleksion, tou depite deor la. Vinn siklonn, tou meteorolog deor la. Sa mantalite Morisien sa. Abe, zot pa'nn kit dinn osi parey, tou savan. Me lerla ou gagn problem. Alor, deziem problem, non, ler Magrib pa ler pas so ler la. Ler Esha pa ankor rantre la. Jummah Mosque, Jummah Mosque. Savedir ki te, frer? Nou pa kapav, akoz kiksoz la pa rant dan nou lespri, gratwitman nou atak dimoun. Nou pa kone, nou nek atak dimoun. Savedir, akoz mo pa dakor avek enn masjid, so direksion, so komite, oubien so fason ki li'nn krwar dinn, savedir tou zafer bizin fos. Fode pa nou fer inzistis. Sa kalite tarbiyat la, pa Islam sa. Savedir nou bizin, vedir, et zis. Me ena diferan kalkil ki ena. Par exanp, azordi, ou pran portab, ou get prayer times. Ena plizier lekol, vedir siantifik, plizier bann sours, bann done siantifik, ki bann departman ki dan bann pei finn pran, finn kalkil ler Fajr. Nou ena Ummul Qura, ki trouv dan Makka, nou ena Karachi University ki trouv dan Pakistan, nou ena Muslim World League, nou ena ISNA ki trouv dan Lamerik, nou ena enn kantite, nou ena Lezip, nou ena dan Liran. Alor, sa bann lekol, vedir bann fizisien, zot inn fer kalkilasion. Ki kalkilasion zot inn fer? E sa kalkilasion la, li pa selman zis pou namaz sa. Bann peser, bann marin bizin kone. Vedir kan ena mare ot, mare bas ki inflianse par lalinn, ki inflianse par lalinn kouse, vedir lalinn, vedir leve oubien lalinn disparet. Alor, donk, zot kalkil li bazan lor kwa? Nou, nou apel li coucher du soleil, lever du soleil. Pa exist sa, coucher du soleil, lever du soleil. Soley pa al dormi li. Soley li lamem li. Zis pozision later kan li pran pozision, ou pa trouv soley. Me selman nou, imin, nou apel li kouser di soley par rapor a nou pe trouv li pe desann dan lorizon. Li pa desann dan okenn fason, li. Savedir nou, ki nou pa pe trouv li, me selman, ler nou interpret li, vedir dan enn fason, sa apel sa kouser di soley. Me kouser di soley, nou ena elevasion, nou ena kot nou pe deboute lor lamer, mwa mo pa trouv li, enn lot dimoun trouv li. Aster, ki apel kouser di soley? Eski zis sa ron la, savedir soley la so ron, ki apel, kan li disparet, oubien so larder ki ar li? Samem ki zot apel li twilight. Kan ou fer enn ti resers lor la, ou pou trouve ke lang kouser di soley, savedir lang ki li'nn dekale avek later ki ou pa trouv li. Savedir, parey kouma enn dimoun pe debout deryer enn kolonn. Si mo debout enn lang, mo pa trouv li, si mo dekal enn lang, mo pou retrouv li. Savedir, dapre ki lang ki bann savan finn kalkile par rapor a vizibilite e non-vizibilite soley. Ena enn lang ki zot bizin servi pou fer zot kalkil. Me sakenn finn pran enn lang, ena finn pran sipa 13 degre, ena finn pran 14 degre avek later, ena finn pran 15 degre. Me lang ki zot pran, parey kouma mazhab sa, mazhab sa ena pe dir sa, sa ena pe dir sa, bann la osi parey, bann savan, siantis la osi parey. Sakenn ena zot lopinion, zot pwin, kifer zot pran 13 degre, lot la kifer zot pran 14 degre. Bazan lor la, zot kalkil pa pou tom exak. Ena pou dir ou 5 er pe fini, ena pou dir ou 4 er 59, la Fajr la, ena dan sa kalkil la li 5 er, dan mo prayer times li 59, ena pou 5 er, 5 er 2. Bazan lor, vedir fason zot finn kalkil degre, vedir astronomical twilight, zot apel sa. Ki so degre, sakenn finn pran enn kalkil. Savedir mwa, mo pa konpran nanye ladan, mo pe repet enn kiksoz, mo pa konpran realite la, mwa, ki mo pena teleskop, mwa, mo pa'nn aprann fizik, mwa, pou mo konpran sa. Savedir nou, seki nou'nn lir, nou pe konpran sa ki nou'nn konpran, ti bout, savedir bann la, zot exper dan domenn. Mo pou al diskit ar zot kifer ou'nn pran 13 degre, kifer ou'nn pran 14 degre. Pa enn problem sa. Morisien, al fer enn PhD dan fizik, lerla ou al diskit ar bay la. Kifer ou'nn pran 13 degre, kan ou pa konn nanye, ou'nn fel siziem. Ou bizin swazir swa sannla, swa sannla, parski Allah ki'nn dir, demann selwi ki ena konesans, mwa enn inbesil dan fizik, be li enn PhD dan fizik, be ki mo pou fer? Mo bizin fie lor so kalkil, mo pa antor mwa. Savedir, akoz sa ki ena bann dekalaz dan, vedir, dan ler, parfwa bann ler swalat, sirtou Fajr e Esha. Ena bann dekalaz dan ler, e sa dekalaz la, se pa mo'nn anvi met li tel ler sa. Oubien Juma Mosque inn anvi li met li tel ler sa. Se bazan lor bann done ki bann savan, ki nou, nou jahil dan sa domenn la, devan sa bann savan la, zot, zot finn kalkile. Bann mizilman mem sa. Pa kafir sa, bann mizilman mem, dan sa bann instans la, ki finn desid sa. Aster ena enn nouvo kiksoz aster, ou kone sitan, parfwa arive, ou gagn akse avek teknolozi kot ou pa sipoze touse. Sa osi, li vinn danzere sa. Dan nou langaz, ena, ou pa donn zako razwar. Me li pa kone, li trouv misie la pe raze, li, si li pas sa lor li, li pou koup li, parski li pa konn servi razwar. Vedir, gagn akse avek sertenn informasion, li kapav mortel pou enn dimoun. Parski sa dimoun la, li pa pare pou sa degre, vedir informasion la, li kapav fer li ditor. La, ena bann software, pandan ki mo ti pe get lalinn, mo ti aste sa bann software la, bann software, vedir pozision soley dan, vedir a lorizon. Ou pa trouv li, ou kone li la, la. Soley la, li sipoze tel degre. Savedir, par exanp, kan nou al get lalinn, kan nou al get lalinn, dan sistem software la, so kalkilasion, li dir ou la, soley, vedir, li pou kouse tel degre e lalinn, li dan tel pozision avek soley. Ou pa ankor trouv li, me selman li laba la. E vreman, apre kelke minit, ou pou trouv li dan software la, li koumans monte, ou pou trouv li laba. Mem soz, se ke sa osi ena plizier program lor la. Sak program, li kapav dekale. Dan tel program, mo ti ena trwa program, trwa kalite fason. Enn la, ou pou trouv li, inn dekal enn tigit, lot la, inn dekal enn tigit. Vreman, kan ou pou trouve, parfwa sannla ena rezon, parfwa sannla ena rezon. Li depann sa. dapre zot kalkilasion, dapre kot bann pozision, bann kalkil ki zot inn fer. Aster la, si nou aster, deza ena enn problem kalandriye, aster nou al pran sa software la, nou pe dir, non, be, mwa, mo pou get lor la, kouma mo trouv soley koule dapre sa software la, lerla mo pou larg mo roza. Me bay, ou pou gagn difikilte, ou pe met difikilte lor oumem. Ou met konplikasion, be, si akote ou vwazin dir, mwa osi mo pou get mo soz la, e manter. Pou mwa, pa ankor pare la, la, ki nou pou fer la, la? Be nou pou gagn difikilte. Sa ki nou bizin fer, fer sa ki Allah finn dir. Demann selwi ki exper dan le domenn si to pa kone. Sinp. Pa al fourne kan to pena konesans oubien to pena kapasite. Me selman, personn pa anpes twa. Ariv sa nivo la, lerla to koz kiksoz ki to ena dan to kapasite. Kan to pena kapasite, napa al get par isi, napa al get par laba. Pran enn kalkil ki deza la, iniversel, antie lemond servi sa. Ena 8 miliar dimoun, zame ou tann polemik. Zis dan Moris ou tann sa polemik la. Zis dan Moris ki ou tann tou le lane sa polemik la. Savedir, ler salat pa bon, ler salat bon. Fie, ena bann instans ofisiel. Zot, zot pran responsabilite. Azordi, ou ena enn instans ofisiel, ou kontan ou pa kontan, ou aksepte li ou pa aksepte li, linstans ofisiel, dan reglemantasion salat, pandan ki ou avek ou bann fami, nou, nou bann fami pa ti interese, bann la inn pran sa responsabilite. Zot instans ofisiel, nou le, nou pa le li koumsa. Zot finn met enn kalkilasion, zot pe mars dapre enn kalkilasion. Me si ou pa dakor ar li, be fer ou masjid mars lor enn kalkilasion, me selman ou pa dir bann la pe fer erer, parski ena sa, ler salat ki zot pe trape la, ena sa. Savedir, an rezime, frer an Islam, nou pa fer konplikasion kot pena konplikasion. Nou pa fer konplikasion. Ena enn ler salat li rantre, ena enn ler salat li termine. Tou bann ler salat, aster la, matematikman, inn fini kalkile, nou pena pou al met dibwa pou al rode, nou pena pou al bor lamer pou al gete kan li rantre. Allah inn donn nou enn fasilite, alhamdulillah, dan nou lakaz, omilie lanwit, nou kapav kone ki ler Fajr pou rantre. Alhamdulillah, ki ler nou bizin aret fer iftar. Alhamdulillah, be ki nou le plis ki sa? Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit nou. Alor donk, pa met difikilte, parski lerla, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so parol pe vinn vre. لتتبعن سنن من كان قبلكم. Sertennman, zot pou swiv lepa de bann ki avan zot, شبرا بشبر، ذراعا بذراع, pa par pa, koude par koude, حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه, ziska ki sa bann la avan zot ti rant dan bann trou lezar, lezar di dezer, mousalman la osi pou rantre. Bann sahaba finn dir, ou pe koz apropo bann Zwif e bann kretien? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, be apropo de kwa ki mo pe koze? Ki mousalman pou swiv Yahoud. Yahoud, kan ti dir li koup bef, ki li'nn dir? Ki kalite bef? Ki kouler bef? Ki sa? Zot fer difisil lor zot mem. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, من شاق شاق الله عليه. Selwi ki fer konplikasion kot pa sipoze fer, Allah fer so lavi vinn konplike. Pa sa mem ki pe ariv nou? Sa mem ki pe ariv nou. Nou fer kouma Zwif, Allah inn donn nou fasilite pou konpran, nou invant problem. Be, ala nou tom dan polemik. Personn pa pe kone eski so iftar pe bon, lot la pa pe bon, azan pe donn avan ler, lot la pe donn apre ler. Mousalman li trouv omilie li. Ena trwa masjid, enn inn donn 5 minit lavans, lot la apre li pou done, enn pou donn omilie. Kisannla ramas sa problem la la? Se dimoun dan lakaz, lerla ki arive. Zot fer iftar kan zot anvi, zot fer sehri kan zot anvi. Sa se pinision sa. من شاق شاق الله عليه, seli ki konplik lavi, Allah konplik so lavi. Seli ki konplik lavi dimoun, Allah konplik so lavi parey. Nou direkteman konserne par sa hadis. Alor, pou nou sort ladan, sinp, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Demann, vedir seli ki ena konesans, kan ou pa kone dan Islam, ou demann ki'nn aprann, dan kote siantifik, ou demann bann dimoun dan zot domenn, dan kote meteorolozik, ou demann sakenn, vedir, dan so domenn, ou pou gagn trankilite, ou pa pou responsab la devan Allah. Bann la fer erer, ou pa pou responsab. Ou demann enn alim kote din, li mal konpran, li donn ou enn fos fatwa, e ou pratike ziska ou mor. Ou pa pou gagn nanye devan Allah, parski li, li pran responsabilite, li. Parski ou pa ti kone ou. Ou'nn fer zefor osi, ou pa'nn kone, li, li'nn fer erer. Ou pa responsab. Demin, kalkil la ti ena erer ladan. Ou pa responsab, ou. Parski pa ti ou domenn, ou'nn demande, li, li'nn fer erer, li, li pran so responsabilite. Tou sinpleman, koumsa ki nou viv trankil. Alor donk, frer an Islam, ler swalat inn fini defini. Alor donk, dapre Lislam, nou bizin fer swalat dan sa bann ler preskrit. Nou napa sorti andeor ler. Ler Fajar, nou bizin fer ler swalat Fajar dan ler Fajar. Zohar, nou fer li dan ler Zohar. Asar, nou fer li dan ler Asar. Maghrib, dan ler Maghrib. Isha, dan ler Isha. Sa se lanorm ki Allah finn mete. Me eski nou gagn drwa fer andeor ler? Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki ena boukou fasilite ladan. Dan sertenn ka, wi, mo gagn drwa fer swalat andeor ler. Me selman pa mo swa, pa mwa ki deside. Allah ki deside kan to gagn drwa fer swalat andeor ler, apre ler. Donk, Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki montre nou kan. Alor, demin, inshallah, nou gete kan enn dimoun kapav fer swalat andeor ler. Li kapav fer namaz Fajar 8 er, 9 er. Li kapav fer Isha, vedir tel ler. Donk, inshallah, demin nou get le detay. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.